Apa engka ko kitta'na alena pangulutta Imam Sarnuji dalam kitab Ta'limu Ta'lim, na maka 22. Iya nalau baca-baca sere'na soe, 22 aga-aga nassabari te nakasiasi. Ke 22. Nomoro siddi, mabbukka jendela ko purai assara. Nomoro dua, sanre okko pintue. Daung pintu yonroi sanre. Selain marejjingi burai ko nakennai lasa tau iyatu, natolak to dalle'na. Masserri tengnga benni, masserri wenni okko bola. Biasa di masserri okko bola ko wenni di. Iyatu. Koro kitta'na Imam Sarnuji ro, kemudian yallulukang wajujui pakewe. Biasa kacamata yallulukang ko jujui HP we yallulukang, makkunrai mega ladde. Male cangkiri napenno au, daster nabami nagetteng nallulukang. Itu menolak rezeki itu selama 40 hari. Membiarkan makanan berserakan, bettuanganna itu nanrewe taddenna-denna, selain mengundang jin masuk, itu juga mendatangkan penyakit. Wajuju purai pake niludung, niallullukeng, alasan melo mui sessa. Biasa ka makkoro. Iludung wajujue makkeda melo sessa, ko baje natuju mallullukeng. Makkedai tau panrita, aja lalo mupake massappa dalle tu de mulle madecengnge. Jadi, itu Imam Sarnuji dalam kitabnya itu. Jadi, yakko iya napake, namaega ladde nahalai lai jama iyaro to, mappabbenni waju-waju saliweng pola. Ka mega tau ko masessai nataro ko bajujunna saliweng. Na iyanatu nakkeda aja lalo mupake ro juju ko de musessai pemeng. Pa magai, okkoni tu nonroi jing.